2 minggu sebelum mama enda ke rumah sakit, kami tading rumah mama enda. Situasi ras kondisi mama enda, setiap berngi susah tunduh, man pe enggo susah. Reh nina, "Man pe mesera anakku, mesui. Kuturiken man bida," nina bida, "belender bagi bolang, belender. Merawa ia, aku la pet begena nakan nakku," nina. "Tapi minta tolong kel aku, Mak, pan ia, Mak, gelah lit gegehndu." Begem 2 minggu. Kuikut-ikut meningku mama enda, belender me nakanna, bereken pipet, merawa ia. "Sendoki saja anjar-anjar, aku la beluh begena," nina. Singkat cerita, enggo terjadwal ia operasi tanggal 27, katakenna bangku, "Bapak e la terurus aku lang. La terurus aku," nina. "Engkai?" niku. "Ya, ia pe enggo mesui nahena," nina. Ngatakensa bangku mungkin ndele atena, sebab tehna kesibukenku. Jadi ningku bagenda, kutawai ia, "Mak, kuurus cutiku uga akapndu?" "Cuti kai ka kin e?" nina. "Gundari banci cuti, Mak, aku langa pernah muat cuti. Kubuat cutiku, adi tanggal 27 kam operasi, tanggal 20 kuban cutiku. Gelah kupesikap dahinku, reh pagi kam tanggal 27, lanai lit alang abatna, ras kita," ningku. "Bage dage," nina. "Ue," ningku, "ia," nina. Singkat cerita, man bandu kerina si lit i bas jambur enda, terlebih-lebih mama kami. Lawes aku ku Kabanjahe hari Sabtu. Adi cuti aku, tanggal 27 nge mama operasi, jah aku lebe, enggo ndekah aku la ku jah ateku, ku jah aku. Ku jah aku hari Minggu erpagi-pagi, hari Minggu keraben enggo itelpon aku. Mama enda baba ku Adamalik gundari, lanai kusungkun engkai mis aku reh, ras seh kami Adamalik. Jadi, cutiku ndai tanggal 20 mulai, mama enda tanggal 19 enggo reh. Ncege ningku, "Ai, uga enda Tuhan," ningku, sebab situasina enda la ngena-ngena ate ibaba. Enggo harus ibaba. Jadi, bagi situasi si enda pe si terjadi, melala kal kukataken bujur man Tuhan. Sebab mulih-ulih usur kukataken man mama enda, "Ma, aku sintua, Ma. Kai pe langa banci kuban bandu, Mama," ningku. Tapi waktu si ibereken Tuhan man bangku, 2 minggu sebelum ku rumah sakit, rumah gerah aku. 2 minggu sebelum lawes mama enda ras kami Adamalik. Man bandu kerina si lit i bas jambur enda, sada bulan si penuh e. Ikel ngenca banci kuban man orang tua kami enda, selebihna la lit banci kuban. Waktu si khusus 2 minggu enda, sada wari sanga kebetulan aku harus dinas. Hari Selasa, sebelum ia masuk ku ruang operasi, kupakai baju dinasku. Lang lanai pernah idah mama enda aku erbaju dinas sebab aku cuti. Adi cuti ka kari aku kupake baju dinasku e, aneh kari kap mama enda, sengget ia ateku. Lang aku rindu idah mama enda min aku erbaju dinas bas situasi e ateku. Jadi bas sada wari ndai, terpaksa lawes aku ku jenda, kupake baju dinasku. Langa pe kami seh jenda, bapak enda enggo nelpon. "Mama," nina, "lanai bo kami tenang jenda." Mis me, singkat cerita, seh kami Adamalik. Je turang kami enda. Kerina kami je. Seh aku je, Mak, ningku. E me warina masuk ku ruang operasi. Tarikna aku. Tarikna aku. Tarekna aku, tamana tanna ku takalku, ngandung kal aku, Mama, ningku. Kai, Ma, ningku, ia lanai ngerana. Asal kai pe ningen kami, bas sada wari ah ndai, lang sebelumna ia kuat. Jadi bage me situasiku. Ya, bas waktu 2 minggu e, kam pe kerina la erlatih-latih, ulih-ulihindu mama enda ku Adamale. Kami anakna khususna si empat enda, erlomba kami ngayaki mama enda. Si asa banci waktu setengah jam pe kiam kami. La lit permasalahken kami, apai si banci reh-reh, apai si banci reh-reh, bage saja ban kami. Meriah ukur mama enda si tuhuna natap kami. Sebab bas waktu si 2 minggu ah ndai, lanai lit waktu kami sibuk. Ndauh pe Tangerang nari enggo ndeher. Reh hari Sabtu, mulih ka hari Minggu, reh ka hari Jumat. Enggo bage situasi. Jadi mama kami enda kepe luar biasa. Bas hari-hari terakhirna, saksikenna kerina bahwa kami ngayak-ngayak ia kerina, ban kami kerina waktu kami. Kam pe khususna gereja Jemaat Allah Rumah Gerat, la kapndu ndauh Rumah Gerat Adamale. Kerina kam keluarga, kade-kade kami, idah kami, kami pe la sangka kami, sebab kami kal ningku si empat enda. La kami tading jenda. Nen perbahanen kami, la akap kami bage kepe kerina kelengna atendu mama kami enda. Meterem kal kepeken kita si ngkelengi mama kami enda. Bage pe mama kami ras mami kami. Si ndeher kam si sempat enggo sempatkenndu reh. Mama kami si ndauh, tau-taundu seh. Tapi man bandu khususna kerina kam kalimbubu kami, enda me situasi. Bapa enda pe rempet sehat, la ia ngadi-ngadi, kadena pe la lit mesui. Jadi kerina enda, kataken kami bujur man bandu kerina, la ersada-sada. Kerina kita, kerina kami anak mama enda. Lit kami pitu, erlomba kami ngayak-ngayaksa, segelah orang tua kami enda sehat. Tapi enda me si mejilena nina Tuhan, lanai mesui nina mama kami enda. Bujur melala, Tuhan Yesus memberkati. Lit i bas ceda ate, sikataken lebe bujur man Tuhan, aminna gia iluh i bas matanta, tapi banci denga kita pulung i jam ersada erita, lako ngadep-ngadep jenazah tua Nande Bora. Sihamati kami, kam kalimbubu kami, Ginting Munte mergana, si mana dareh, ras temanndu sedalinen kerina. Bage ka pe sihamati kami kam, puang kalimbubu kami, Sitepu, si mana dareh, ras temanndu sedalanen kerina. Mungkin jenda kalimbubu, puang kalimbubu, labo tehndu pe katua enda lit i bas penakiten. Sebab mungkin saja erkiteken senina kami, erkiteken penakit tua enda agak serius, jadi lanai pe mungkin sempat ingetna ngatakenca man bandu, mungkin piga-piga lit seh, tapi sebahagian lit ka la seh. Jenda kalimbubu kami, puang kalimbubu kami, si enda kerina labo melulu kesalahen, kelupaen bas senina kami, anak kami. Tapi ikut nge enda kami seninana seperibanen. La beluh ngajari teman senina kami enda. E makana kalimbubu kami, puang kalimbubu kami. Lit nge enda kari waktu acara erbelas man bandu, baik kam kalimbubu si mada dareh bage pe puang kalimbubu. Jenda kari erbelas kam ajarindu kami anak berundu, berekenndu nasehat man kami, gelah perjumpan sekali nari banci kami beluh i bas pengajarindu, i bas kam mereken nasehat man kami. Perpulungen si erceda ate erkiteken senina kami, tua kami enggo nehken padan ras Dibata. Bage pe man bandu kerina kalimbubu kami, Ginting mergana ras Tugun Singalo kerina. Kataken kami bujur man bandu sebab enggo isempatkenndu seh bas ingan enda, emkap lako petunggungken kelawesen senina kami nande Bora i bas dua wari si enggo lewat. E maka kutambahi sitik man bandu, kam ke, man kaka kami, Bapak Debora. Sabar kam, kaka tengah, i bas ngadapi si bagenda, emkap kerna kelawesen senina kami, tua kami, idah kami uga kekelengenndu, perbahanenndu, labo kapen erdua-dua ukurndu lako nambarken ras ngadep-ngadep tua kami enda, e maka bujur kataken kami man bandu, janah tadingken tua enda pe kam, sehat-sehat kam tengah, ersadalah ukur ras arih anak-anakta kerina si pitu, emkap untuk memperdateken kesehatenndu, jadi nari ku pudi gia tua lanai i rumah, lit kap anakta, lit permenta, itadingken tua enda, makana ula kam merukur sisada, arih-arih kam pagi ras anakta si pitu enda. Sebab enggo gundari, enggo pitu anak i tengah-tengah cabundu. E makana kerina kam si pitu kalak enda, cidakkenndulah kekelengen man bapandu, sebab man nandendu lanai bo terbereken kekelengen. I bas selama enda enggo sehkenndu kekelengenndu kerina idah kami, maka ersada arihndu untuk nambari ras nemani mamakndu i rumah sakit. E maka anakku, jenda nari kari ku pudi pe, tetaplah ersada arihndu, kam si pitu kerina. Kai lit kejadin i bas bapakndu, e makana sikata-katan kam, gelah banci ka cidakkenndu kekelengen, sebab man mamakndu enda enggo cukup bereken kekelengen, tading ka bapakndu i rumah, e maka kekelengen e ilimpahkenndu kalah ku bas bapakndu. E me ningku kata i bas aku nari, bage aku emkapen agi mamakndu e, teruhen mamakndu e aku. Kuga nge ningku e, nak tua, ngasep nge kari aku maba beban si babandu e. Sebab enggo ka aku jadi anak sintua kari tadingkenndu, tua. Ngasep nge kari aku e, tua, ngadapi agi ginta e kerina ras turangta e, tua. Ah, tua. Sehat kerina anakta ras permenta, ersadalah arihna tetap gia enggo itadingkenndu, tua. Lebe i bas gelar sepengalon erkiteken impal kami, kaka tengah Bapa Bora. Ningen kami tengah, kami kerina, jenda lit bibi kami beru Kembaren nandendu ras kami kerina impalndu beru Kembaren bage pe beru Depari kerinana. Ningen kami sehat kam, amin pe tua enggo nadingken kita, megegeh kam, tetap setia melayani Tuhan, bagi si enggo-enggona kam ras tua selama enda. Erpengarapen kami, ula kam terlarut bas kesedihen, tapi i bas kam dahiken dahin pelayanenndu pagi, Tuhan nampati kam ngelewati masa-masa kesedihen. Kaka tengah ras tua kami kam beru Tarigan Tambak ras anak kami Tarigan mergana. Sehat-sehat kena kerina, nakku, ikut ras kempu kerinana. Pasu-pasu Tuhan kerina jabu kena, nakku. Seh sura-sura kempu kerinana. Inget perjuangan mama enggo ngajarken kena ras bapakndu e kerna firman Tuhan, nakku. E makana inget kerina pesan si mehuli si tadingken nandendu beru Ginting, gelah kena pe lampas terapul. Kami pe bibindu, nakku. Aku secara pribadi ras tua Nande Bora, aku merasa tuhu bagi senina ras tua enda. Adi kerna ngepkep numpak-numpak kalimbubu Sembiring mergana, memang iakui tua rusur nandangi kami seninana. Kami ras tengahndu e labo nari ngasep nina, tapi sidah kami asa ngasep ras ukurna lit, tetap nge kami ras, adi la pe ia sempat, minter nge kami jumpaina, labo terban tengahndu gingku, kena masangkensa nina. E makana adi tua, tuhu bagi senina kal kuakap. E makana Banci tetap kam iarapken kami jadi penggurun kami bagi sanga je denga kaka tua enda. Em toto kami gelah sehat kam tetap. Bage pe erbelas ka kami enda nandangi anak kami, kam kerinana si dilaki ras si diberu. Anak kami, mamakndu, impal kami, enggo leben ia ngadap ku Dibata. Tentu si enda ceda ate si mbages bas kam. Enda pe kami bapandu kerinana. Tek nge enda maka kam sebagai kalak si enggo erkiniteken, ngasep kam mbagi ukurndu, pedua ukurndu. Sitik kal kupetandaken man bangku, sebab mungkin kam anak kami labo kal pas kal itandaindu mungkin aku, janah aku pe kurang enda penandaiku. Sebab mungkin perban jarang kita jumpa, enda me makana kita jarang sidahi-dahi ntahsa. Jadi, i bas enda, tua, selamat jalan, seh kam ku rumah Bapa i Surga. Ersehat-sehatna kam kerina. Bage pe man kam, bere-bere kami, si Tangerang bage pe si Rumah Gerat ras ja pe kam ringan, i jenda mindo kami man bandu, bere-bere mamana. Erkite-kiteken mamakndu enggo me ngendesken padan ku Dibata, tading nge bapakndu i rumah sekalak. Makana i jenda mindo kami man bandu. Ia, i bas situasi gua pe sempatkenndulah nelponi bapakndu enda. Nungkun uga kerna kesehatenna, bage pe kerna uga perpanna. E nari nge ngenca tambarna nandangi orang tua enda. Makana i kami beru Ginting, bas wari Minggu si ndai, bas sendah kita pulung i bas ingen enda ngikuti acara adatna. Jadi, kami runggun Gereja Katolik ras sekitarna nina ndai, bage pe GBKP, kama saja mewakili sarina. Jadi, man bandu keluarga Tarigan mergana, mari reh deherna kita man Tuhan, serahken kegeluhta man Tuhan, Tuhan berekenna gegeh si mbaru man banta. Uga pe keadaanta, uga pe situasinta, suka duka, kapan kita berserah kepada Tuhan, di situ Tuhan ada. Jadi, mari man bandu kerina keluarga Tarigan mergana. Kami hanya ertoto man Tuhan, gelahna kam megegeh menghadapi situasi si bagenda rupana. Pemerintahan desa ikut ngatakenca erceda ate i bas kelawesen bibi beru Ginting. Jenda ningen kami lebe terkhususna kam Bapak Kepala Desa ras Ketua Ibu PKK Desa Rumah Gerat. I ja i bas kelawesen orang tua kekelengenta, tentuna kita kerina kebenen, tapi tetaplah kita erpengendes man Tuhan. I ja i bas kelawesen enda, ersadalah pagi arihndu bas penadingken orang tua enda, arih-arih kam buat si mehuli gelahna ula teridah nande beru Ginting lanai rumah. Em ningen kami i bas gelar pemerintahan desa, Desa Rumah Gerat. Bage pe nandangi kam kerina sukut Tarigan mergana, i ja i bas iteh kami Ibu PKK Desa Rumah Gerat enda enggo salah sada anak tengah-tengah jabu bibi kami beru Ginting. Jadi, em tandana kiniersadanta i bas kuta, i ja i bas selama enda si lakoken, termasuk i tengah enda i bas anggota STM Desa Rumah Gerat. 3 wari si lewat, kaka enda enggo ngadap ku Dibata. Sebab iteh kami ia lawesna i rumah sakit nari, labo kurang tambar. Ia kin enggo seh perpadanenna kerina anak kami Bora, bage pe ras kempu kami si tadingken kaka enda, ersada arih kam. Em pemindon kami, temanndu si ni Samudra nari. Kam pe ka, amin enggo ia lawes kaka enda, jaga kesehatenndu, sebab mekatep kal kami ngerana-ngerana ras bere-bereta si Imran e. Uga situasi kuta si biru-biru ningku. Sehat ngian nina. Ia tadingken mama, anakku. E maka man bandu kerina bebereku, Bora, kerina kena anakku, usur kena ertelepon nandangi bapak ya anakku, gelah sehat bapak e man penggurunta anakku. E maka John, aminna gia la nterem ndai kami reh jaba nari anakku, ula jadi ukurenndu anakku. Tetaplah megegeh ertoto man Dibata ya anakku. Arisen Kembaren, si lima bulang ras dua nini, engkap termasuk tengah ras tua pe masuk i bas arisen enda, erbelas kami sitik. I ja i bas kelawesen tua enda, kami pe kerina kalimbubundu Kembar mergana ras anak beru kerina turut berduka cita tengah. Dan kami pindo gegeh man Tuhan. Kami pe ertoto gelah kam ras bebere kami kerina sehat-sehat. E maka jenda kari lit si enggo sisusun kita sanga ndai kerna i bas meriah ukur, setelah meriah ukur, enda pe kari ula kam ertaktak gua belin kitikna, saja nge jenda tandana kita ersada. Bujur. Kita lit bas keadaan sehat, itu karena kemurahan Tuhan. Adi soal kematen enda man bandu Tarigan mergana, anak kami, kempu kami, la erpuas-puas ras orang tua e, anakku. Terlebih man anak kami Debor. Aku uga kueteh rapatna anak kami Debor ras mamakna. Mamak juga sama anak. Iya. Adi sungkun kita, langa kita tetap siap bagenda ia. La kita siap adi sungkun. Tapi kepeken Tuhan enggo seh waktuna, ia enggo senang akapna. Kata Dibata ngatakenca, anakku, "Aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir, dan aku telah memelihara iman." Bage nina orang tuanta enda. Saya tidak banyak kata-kata yang saya ucapkan, karena saya nampak keluarga ini keluarga yang sudah betul-betul mengenal Bapa di sorga, mulai dari bolangnya, nininya. Jadi, apalagi berbicara tentang keberangkatan, kematian, itu adalah satu keputusan. Karena itu satu ketetapan di dalam Ibrani 9 ayat 27. Jadi nggak perlu lagi kita bertanya mengapa, kenapa, karena itu satu udah keputusan daripada Tuhan. Jadi kami percaya kalau keluarga ini udah sangat luar biasa. Saya percaya sudah menjadi hamba Tuhan. Jadilah seperti kain putih, hatinya suci semua. Semoga anak cucu semua ditinggalkan diberkati Tuhan. Jadi itulah sedikit dari kami wilayah dua. Memang banyak yang datang, cuma saya yang memberi. Terima kasih. Mewakili dari GJI Namo Landur, karena silih kami Bapak Jeremy, anggota GJI Namo Landur. Kemudian dari DPD, BPD Deli Serdang 2, sekalian saya mewakili ya. Dan juga Badan Pengurus Pusat Gereja Jemaat Allah Indonesia. Ya, jadi di sini kita dari Namo Landur, jangan jauh-jauh. Kami dari Gereja Jemaat Allah Indonesia, Badan Pengurus Pusat Namo Landur, dan pengurus daerah. Kami melihat bahwa keluarga ini pasti kuat menghadapi semua yang terjadi. Karena kami tahu semua sudah mengenal Tuhan dan hidup sungguh dalam Tuhan, dan semua hampir pelayan Tuhan. Dente enda, ya, adi secara doni la siakap cukup, tapi Tuhan ngatakenca, "Enggo cukup, anakku. Enggo terbaik iberekenndu man orang tuandu." Aku percaya kam, Debora Tarigan ras keluarga, orang yang mengasihi Tuhan, hamba Tuhan, mengerti akan ini. Orang tuanta enda enggo jumpa ia ras Tuhan Yesus, lanai lit sakitku, enggo meriah kuakap, la lit masalahku, nina. E maka aku percaya kam pasti kuat. Si kelengi Tuhan, i bas kerehen kami, i bas wari enda, ulanenndu kerna kerehen kami, sebab tangkahen pe lit ka sada kejadian i bas keluarga pertuanta Barus. Ngangga ate kami ndai ras ku jenda. Dage man bandu kam, Bapak Pertua kami, bage pe ras Bapak Pendeta kami sekeluarga, i bas perlawes orang tuanta enda, nandenta enda, anemna pe kita hamba Tuhan, pasti lit nge sedih, ntah pe megogo ateta. Tapi i bas si e ningen kami man bandu kam, Bapak Pertua kami ras Bapak Pendeta kami sekeluarga, tek kami, kam ngasup nge ngaloken kenyataan enda. SD Negeri 10 5304, Sarila Bajahe, ngatakenca man bandu kepala sekolah kami, Ibu Eka Debora Tarigan, kami pe ikut erceda ate kerna kelawesen nande kekelengenta. Jadi jenda kami ndai si berkat, guru-guru ngenca anak murid ndai la baba kami. Jadi nin kami jenda i bas gelar sekolah nari man bandu kam kepala sekolah kami, tetap kam semangat, tabah ras ikhlas. Terlebih-lebih man bandu kam kerina bebere kami. Tambah si e, adi aku pribadi enggo kuakap cukup-cukup kekelengenndu nandangi tua. Keberuntungen segi positif adanya Deli Serdang sehat, kam enggo ambil cuti guna untuk nehken kekelengenndu sepenuhna nandangi tua. Jadi, bagi katandu man bangku, sia-sia cutiku e mami nindu adi ningku lang. Enggo cukup, memang adi kita nggeluh la erpuas-puas engkelengi orang tua. Saja adi ningku segi positifna labo sia-sia kam buat cuti. Malah cuti itulah berkat yang diberikan Tuhan gelah banci akhir-akhir masa hidup tua kam engkelengisa dengan sepenuh hati. E maka, bagem tetap kam semangat, ikhlas ras kam pe sehat-sehat kerina tadingken tua enda. Terlebih-lebih turangku lit denga rumah, nin kami man bandu kam kerina keluarga bebere kami, erlumba-lumba kam nehken kekelengenndu. E maka, nin kami pe man bandu tua, selamat jalan, bujur tua, kekelengenndu selama enda man bangku ras permenndu. Seh kam ku taneh Dibata tua. Jadi aku pe terjeng bage ngenca ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina, lit je kepala sekolah se-Kecamatan Biru-Biru, sope langa kami rende himne guru, endesken kami bandu kepala sekolah Kecamatan Biru-Biru. Ayo, Bu. Ngerana sitik kal man bandu kam teman kami, Eka Debora, beru Tarigan. Enggo seh waktuna, teman, nandeita menghadap man Tuhan. La lit sada gegeh pe bas kita untuk menghalang-halangi kehendak Tuhan reh man nandeita. Bagi si kukataken man bandu nderbih waktu kita ngerana-ngerana i rumah, memang la lit puas-puasna adi ernande. Tapi bage kin enggo isuratken Dibata bahwa kegeluhen manusia terbatas i tengah-tengah doni enda. Jadi kita nge enda ku lebe wari untuk menghadapi kehidupenta, marilah kita ngerembakkan diri lebih dekat lagi kepada Tuhan. Sebab si enggo ngerana ndai nari bas runggun gereja, bahwa sieteh pada hari-hari ini adalah hari-hari terakhir, kerehen Tuhan lanai bo ndekah, masa-masa sukar akan terjadi. Jadi enggo sada arih kami, si barem kami ngerana, bujur Tuhan si masu-masu kita. Bujur kita. Sentabi lebe man Tuhan. Ija, i bas wari enda amin gia kita erceda ate, Tuhan tetap si ngarak-ngarak kita, maka banci denga ka kita jenda cinder pajak i bas jambur enda lit i bas mejuah-juah. SD 11 ngatakensa kami turut ikut berduka cita i bas kelawesen teman kami, mantan kepala sekolah kami, em kap Ibu Beru Ginting. Selamat jalan, Bu. Seh kam ku rumah Bapa i Surga. Janah kami pe kerina teman-temanndu ngataken bujur man bandu i bas kerina pengarak-ngarakndu bage pe pengajarindu kami ras keleng atendu si enggo sehkenndu man kami, Bu. Mbera-mbera kami ibereken Tuhan ingan si mehuli i Surga, janah kami pe kerina teman-temanndu sehat mejuah-juah tadingkenndu. Man bandu ka pe teman kami ras agi kami Debora, bage pe kerina rikut ras turang kami, eda kami, maka kami pe ngatakensa, tabah kam, janah kam pe tetap ertoto man Tuhan, gelah kam tetap megegeh, bage pe nandeta enda banci ibereken Dibata ingan si mehuli. Terlebih ngerana kam sitik sebagai teman sejawat orang tuata si enggo ngadap man Dibata nina. Jadi jenda belas aku sitik. Man tua enda kami pernah sada perjuangen. Ia marenda kepala sekolah SD 10-18-11 Biru-Biru, aku kepala sekolah SD 10-18-10 Biru-Biru. Jadi kami melala bergaul, bekerja sama i bas tugas sebagai kepala sekolah, bage pe sebagai guru. Jadi, kueteh aku sendiri secara pribadi mengakui tua Bapak Bora enda cukup melala ia berjasa man bangku. Masalah tugas-tugas i bas sekolah. Jadi si enda aku labo lupa. Aminna gia tua enda genduari enggo ngadap man Dibata, tapi jasa-jasana tetap kuinget. Jadi, ndai situhuna pertama-tama mulai acara enda ibenaken, kutinggel-tinggelken ndai. Si nidilo ndai bas jajaran pendidiken, guru-guru SD Sarilaba. Nca bage sipeduaken kepala-kepala SD se-Kecamatan Biru-Biru. Enda me ndai si dilo. Jadi, si jadi penungkunen bas ukurku, tua enda, Bapak Bora enda, ia mantan kepala sekolah. Sedangken Sarilaba, anakna nge enda jadi kepala sekolah. Apai nge kira-kira deheren e, teman sejawat anakna, ntah teman sejawatna? Enda me ndai jadi penungkunen bas ukurku. Jadi makana bagi si ndauh ni ukurku, bage kepeken genduari enggo pendidiken enda. Pas bagi istilah rusur kataken makana, adi guru enda lanai tugas, istilahna enggo pensiun, adi teman-temanta Malaysia nari katakenna laskar-laskar tak berguna. Sehlah kam ku rumah Bapa i Surga. Bujur ua kekelengenndu nandangi kami kerina, kam panutan kami guru-guru. Bujur. Ya, ai man banta anak beru Tarigan, enggo banci sielaken ku tengah cuci tangan. Saya dan segenap perwakilan dari Sopi Espek Pancur Batu Hap mengucapkan turut berduka cita atas meninggalnya ibunda bapak kami, Bapak John Elsa Tarigan. Mungkin Bapak bisa kuat dan semangat terus. Rekan IKD i bas teman kami, Bapak Kepala Desa Rumah Gerat, ras bage pe Ibu TP PKK Desa Rumah Gerat. I jenda kami hadir piga-piga temanndu i bas acara wari si sendah. Situhuna kam pe enggo tehndu wari si nderbih kami enggo hadir radu ras Ibu Camat. Ras enggo ka kami erbelas mereken kata penghiburen man kam rekan kami raduken kerina kam, sukut Tarigan mergana. Tapi pesan Bu Camat, i bas wari si pepagi pe, gelah rekan kepala desa hadir pagi ku jambur. Ntah la gia terban kena pagi kerina, ya, adalah yang perwakilan nina. Ras itehndu bas grup lit denga nge kari piga-piga temanta si hadir, erkiteken kesibukenna langa denga banci ia hadir paksa si enda. Orang tua si kelengi kita beru Ginting. Ras tek kami kerina kam keluarga, orang yang kuat gia situasi i bas paksa si enda erceda ate. Erkiteken pengajaren, pendidiken si ibereken orang tua nandangi anak-anak tersuanken. Jadi arah e yakinlah, kami pe yakin kerina kam keluarga megegeh. Ras pengarapen kami pe nandangi kam rekan kerja kami, Kepala Desa Rumah Gerat, radu ras Ibu TPPKK. Tetaplah si rakut kai si enggo mehuli i bas dahin-dahin si bage enda, kita tetap saling menguatkan, selalu bage kemalemen ate i bas wari ku lebe enda, banci tetap tersehi nandangi kita kerina. Gendek kata kami, terapul kam keluarga Tarigan mergana, malem ateta gia orang tua lanai ras kita, arah kinirsadan si niidah kami i bas paksa si enda. Endam sitik gendek kata ipeseh kami, i ja mungkin lit kurang payo kurang tengtengna, kami ersentabi i bas gelar Ikatan Kepala Desa se-Kecamatan Biru-Biru. Bujur, mak terjeng ngenca kita erbelas. Ya, jadi man bandu si ngaturken acara, alokenndu ka corong enda, teruskenndu ka ndai. Ya, apai nari tendu mereken pertangis kerna sukut Tarigan mergana. Anak kuta, teman sejawat, rikut ras runggun-runggun gereja. Iya. Jadi man bandu kam kalimbubu kami Tarigan. Ceda nge ukurndu isirangken turang kami enda, tapi kami nge enda si kebenen, silih kami. Bicara kam erceda ate, kami kebenen, bene beligan kami. Jadi, i bas kelawesen turang beru Ginting enda pagi, mindo kami man bandu. I bas kelawesen turang beru Ginting enda, ula bandu ai pagi dalinna lanai tandaindu, lanai dadihindu kami, kalimbubundu turang beru Ginting enda, sebab kami rate keleng man bandu, kam kalimbubu kami. Ras kami labo lupa ertoto rusur, gelah kam pe dat kesehaten ras dat pengapul rehna bas Dibata nari, sebab teh kami nge kam kalak erkiniteken man Dibata, jadi kami enggo tek kam beluh mbagi-mbagi ukurndu, labo kam banci larut bas kesedihen i bas kelawesen turang kami enda. Bage ka pe man bandu bebere kami kerina. Memang nandendu enda bebereku, anakku, ia anak diberu nge, tapi adi bas kami, iang penggurun kami, adi nggeluh denga ia, iang penggurun kami, anggap kami nge sintua ras iang bapa kami, akap kami selama bapa lanai lit ras nande. E maka i bas kelawesen turang kami enda situhuna. Aku sendiri pribadi merasa kehilangan betul-betul. Sebab basa nari nge aku erlajar, ia ngajari aku kitik-kitik nari, bage ka pe aku enggo erkempu pe ia ngajar-ngajarisa. Jadi, i bas kelawesen enda, ia lanai bo kueteh ngatakenca, lanai bo kueteh ndurikenca. Pergetemna ukurku ras, ia kebenenna aku bagelah. Jadi, labo aku mela ngatakenca man bandu, babandu kalah kami ertoto, gelahna kami pe tabah kalah i bas kelawesen turang kami enda. Jadi sada nari kukataken man bebere kami kerina, i bas kelawesen nandendu beru Ginting enda, anakku, mindo kal kami man bandu kerina, persada-sada arihndu, engkelengi bapanta si tading, sebab idah kami nge sebelum nandendu sakit, enggo bapandu leben sakit. Jadi, nandendu enda reh jingkatnalah kam, ersadanalah arihndu guna engkelengi bapanta si tading. Ras ula kam lupa ngatakenca, ia persingetisa rusur, bicara jauh ia kam ku, sempat reh, usahakenndu ertelponlah gia, gelahna ula kelungunen orang tuandu sada i kuta. Ras adi banci min, ya, i bas kelawesen nandendu beru Ginting, adi pemindon kami min, adi tadingkenndu orang tuandu, bapakndu i kuta, banlah temanna, darami temanna si banci ngurus ia, si banci nanggerken nakanna, gelahna ia pe banci reh sehat nanti nari ku pudi. Jadi kukira perban nterem kami jenda, tedis tendam nge kami jenda mamandu, silihndu tengah, aku pe bage minta erbelas, tambahi buyakku ka silihndu. Man tengah kami, bere-bere kami Bora, Darius, Masmur, John. Secara manusia, aku sebagai mamandu ras silihndu tengah, adi ateku tua enda panjang umur, seh bagi bapa 90 tahun lebih. E maka piga-piga kali ia ku rumah sakit, aku tetap, "Ah, pasti tambahken Tuhan denga umur wawa," ningku bas ukurku. Tapi kehendak Tuhan ras kehendak manusia tidak la bali. E maka aku terhibur ndai mbegiken firman Tuhan si isehken hambana Pendeta Lusin Tarigan, bahwa tua enda idilo Dibata sebab rumahna enggo dung. Ula nari kita merasa menyesal bagi bere-bere kami Bora, ya. Adina adi bage kin ndai, ula, sebab inganna enggo dung, e kata kuncina. Tengah, kuinget merenda tahun 2000-an awal, 2005 mungkin, operasi bypass jantung Jakarta. 2005 tengah? 2007. Hampir 20 tahun si lewat. Ngasa gundari sehat denga. Puji Tuhan, berarti inganndu langa dung tengah. Leben dung ingan wawa. E maka tengah, tetap kam semangat, tetap kam aktif bas pelayanan, sebab keluargandu adalah keluarga si melayani Tuhan. Seumur hidupna tua wawa tetap melayani bas pekerjaan Tuhan. Bage ka pe bere-bere kami kerina, tetap hiburken tengah orang tuandu, ula sempat tengah merasa ia sendirian. E maka arih-arih kena, atur waktu kena, gelahna enggo pe wawa leben idilo Dibata, tengah tetap merasa terhibur, merasa dibutuhkan oleh anak-anak dan cucu. Sada kenangan si mejile bas si kuinget kehidupan pribadi Wawa, ia seorang orang tua, seorang kakak yang penuh perhatian. Ya. Bagi kata Tengah Ramli ndai bahkan melebihi fungsina sebagai orang tua, sebagai kakak. Pahlawan emkap berkorban lebih. Ya. Aku sebagai agina pe merasa bahwa Wawa seorang yang mau berkorban untuk keluarga, baik anak-anak maupun adik-adiknya. Itu kenangan yang baik, yang manis, yang akan diwariskan kepada kalian anak-anaknya. Ya. Ikuti teladan Wawa, teladan mamak kalian yang mau berkorban melampaui panggilan tugasnya, ya, melampaui dia sebagai adiknya. Aku sangat bangga memiliki seorang Wawa yang hebat, Wawa yang luar biasa, penuh perhatian, dan mau berkorban. Dan puji Tuhan, adina tanggal 2 Agustus 2026, Wawa enggo idilo Dibata, umurna pe enggo bonus, 74 tahun lebih, berarti bonus. Sebab bas firman Tuhan katakenna umur manusia 70 tahun. Ya, maka puji Tuhan, ula nari kita bersedih, tengah ras bere-bere kami ula nari sedih. Enda enggo keputusen Dibata, enggo dung inganna, e maka enggo idilo Dibata. E maka tugasta, sebelum kita idilo Dibata, kita pun harus meniru, meneladani kehidupan dan karakter yang baik dari Wawa kami. Sibar em bas aku nari, Tuhan memberkati kita kerina. Tetap sikataken bujur man Tuhan. Aku la kusangka bagenda teremna ndai. Jadi adi bagenda nindu pahlawan ing datas ngasa gundari dem kuidah e. Adi kami Jakarta, tading keluarga dekat nari nge seh jam gundari. Makana sekali nari bujur man kam kaka kami. Beluh kam ras tua kami bersosialisasi. Enda aku ndai kusingetken ban tengah benar, lit kuak kita 600 kalak lebih ini. Jadi, ceda pe ateku, meriah ka kuakap. Jadi, si ngkelengi kam, la kami keluarga ngenca. Aku senda man banta kerina, kuak perlu sicontoh. La pe turikenna enda aku bagenda, aku bagenda, tek aku gundari. La pe ia ngerana, tua enda mejile bas keluarga. Kuat terus. Telponndu ia, man Ganda, Heski, Dep, Jeremy, kam jaga bolang ini. Mungkin kesehatannya udah menurun, apalagi udah pergi iting. Kam perhatikan. Mungkin itu. Man bandu Kila, sehat-sehat kam Kila. Enda bujur. Buat anak kami, bebere kami, dan kempu kami, khususnya buat turangku, biarlah kita lebih hari lebih dekat kepada Tuhan, walaupun tua sudah berangkat, sudah ada di Firdaus bersama dengan Tuhan, tetapi kami tetap berdoa buat keluarga kita, buat bebere kami, anak kami, dan cucu-cucu kami, biar kita tetap sehat di dalam naungan Tuhan. Dan untuk hari-hari selanjutnya, biarlah kita tetap tinggal di dalam kasih Tuhan, karena kasih itulah yang tetap mengikat kita. Melala nge riwayat ras mamakndu enda mulai kami kitik nari. Bagem turi-turin nggeluh bere-bere mamana, kepeken nggeluh enda hanya mengumpulkan sebuah cerita riwayat kehidupan. Jadi, i bas kita masing-masing lit nge cerita kehidupan seh pagi kita ngadap man bana, ban Dibata. Jadi bere-bere kami kerinana, i bas keberkaten turang kami, enda labo sebuah malapetaka, tapi ia menggenapi kodrat sebagai manusia bahwa tiba saatnya kita akan menghadap kepada-Nya. Ngerana i bas tugun kalu benda. Kin ndai tengah terem kami jenda i, kalu benda i bas Kembar mergana. Saja ngenca mungkin tali sibuken piga-piga nari ngenca kami jai tengah. Enda pe ula tama-tama ku pusuhndu. Pertama lebe erbelas aku man bebere kami. Persada arihndu i bas kelawesen nande tengah-tengah jabu. Baba kami nande. I je dapat kami rumah tengah ras tua enda, i rumah dua-dua. Jadi, kurati tengah enda, gua kin penyakit tua enda tengah ningku, mungkin piga-piga waktu operasi ku Adam Malik nina. Kundan kuidah enggo standby tabung oksigen i kamar tua enda. Dari cakap nande i kamar ras tua enda kami darat ras tengah enda ercakap. Kuidah cukup megegeh kam tengah ngarak-ngarak tua enda. I bas ngadap-ngadap pinakit si babana. Tapi memang melala ndai kata pergegeh enggo ipeseh nandangi kam. Cukup singkat tuhu, piga minggu si lewat, banci denga kami ngerana ras tua enda, kai kam berat mengkaundu tua ningku. Tapi tek kami, kam jelma si kiniteken man Tuhan. Tek kami kam megegeh kam. Kai pe kal bunuh Kembar mergana ertoto man kam ras bebere kami. Gelahna bas kelawesen tengah enda megegeh kam. Idah kami kam dua-dua. Pai kedun enda kam nari cedah kami. Ertoto kami tengah, gelahna kam pe sehat. Bage pe bebere kami kerina sehat-sehat i bas peradingken tua enda. Puji Tuhan. Waktu sudah menunjukkan jam 3 lewat. Saya mewakili keluarga anak kami, Lili, keluarga dari Palu, keluarga Ludong, mengucapkan turut berduka cita sedalam-dalamnya buat keluarga Tarigan mergana. Puji Tuhan, tentunya kita semua terkumpul di tempat ini karena kedaulatan Tuhan. Semua keluarga besar ada sampai saat ini semua karena anugerah Tuhan. Dan kita dipertemukan di tempat ini karena kepergian orang tua kami atau wawa kami yang tercinta. Yang saya kagum dari wawa, dia setia mengatur semua pelayanan yang ada di rumah Gerat, dan teringat buat kebanggaan buat saya, saya melihat wawa mertua yang baik mengurus Mama Lira. Saya salut, saya hormati, dan menjadi kebanggaan buat pribadi saya. Dan terutama buat turangku, Biarlah tetap kuat, semangat dalam pekerjaan Tuhan. Kebersamaan yang Tuhan tuntut buat anak-anak semua, karena biasanya dalam kepergian, iblis punya cara untuk buat pemisahan. Artinya, ada perpecahan. Namun dalam Tuhan bukan yang itu kita mau. Yang kita mau adalah persatuan. Sekarang Iting sudah tidak ada. Yang jadi pengganti Iting tentunya dalam keluarga adalah Bi Tengah. Mungkin Bi Tengah tidak mampu, kata Bi Tua tadi, tapi kita sama-sama berdoa supaya Tuhan tetap berikan kemampuan. Dan biasanya, bukan biasanya, tapi itu cara iblis. Apalagi kita anak-anak Tuhan, dia buat supaya anak-anak berantem. Mohon maaf, karena di situ sudah pernah kami rasakan. Dia pakai cara anak yang satu menyerang yang nomor dua, nomor tiga menyerang yang nomor empat. Jadi doa kami dan ucapan kami supaya anak-anak bersatu, apalagi ada Bapak Gembala, Bapak Darius, buat kekompakan supaya semua anak mantu supaya bersatu, saling memperhatikan orang tua kami. Puji Tuhan, Tuhan memberkati, tetap kuat Mama Lira sebagai Ibu Gembala, tetap semangat, kuat, jaga kesehatan untuk melihat mertua yang ada di depan kita. Puji Tuhan, Tuhan memberkati. Kasih Kristus. Siang ini saya juga mau ngomong sedikit. Sebenarnya sudah banyak kata-kata yang disampaikan yang terdahulu. Selesai pekerjaannya di dunia ini, dia sudah kembali ke rumah Bapa. Kita juga bakalan pergi juga ke sana. Dalam hal ini, satu yang saya minta kepada bebere kami semua dan begitu juga turangku, bersatu hatilah semua sepeninggal Iting ini, agar dari sini ke depannya kita bisa menjadi citra, bisa menjadi tauladan, bisa menjadi cermin bagi orang di sekitar kita. Kelihatan di dalam kehidupan kita ada kasih Kristus. Terlebih lagi keluarga Iting, semua bebere kami, turangku adalah sahabat-sahabat Tuhan. Jadi tunjukkanlah itu kepada sekeliling kita bahwasanya kita itu bisa menjadi tauladan-tauladan Tuhan di kehidupan selanjutnya. Hanya ini yang bisa saya sampaikan. Selamat jalan, Ting. Sehat kami semua sepeninggal Iting kembali ke rumah Bapa di surga. Amin. Sampaikan, maboan boras si Perini Todi. Jadi, boras si Perini Todi on, artina asa firman todimuna, artinya kuatlah iman kalian, kuat di dalam Tuhan menghadapi segala yang datang, suka dan duka di dalam kehidupan keluarga kila kami, Tarigan. Jadi, kami sampaikan boras ini duluan, boras si Perini Todi asa jalo hamu ma disi. Boru. Dua kami untuk kila kami. Jadi diberkati Tuhan kam. Dison, di sini kami membawa ulos. Ulos naganjang, ulos si godang rabu, sai ganjang umurmuna, panjang umur kalian. Dan torop artinya banyaklah keturunan namboru kami ini, bibi kami ini ke depan. Diberkati Tuhanlah kalian. Songon hata ni natua-tua mandokkon, tombak ni Simalungun, persobanen ni Simamora. Sai ma sangkamu angka nalungun, sai ro ma angka si las ni roha. Sahat-sahat tu Solu ma, sahat tu Bontean, sahat tu Tigaras. Sai leleng ma hamu mangolu, sai sahat ma hamu tu Panggabean, sahat tu Parhorasan. Bain musikna asa ipacet kami ulos on. Iya, doktor. Horas, horas, horas. Pacet kami ma tu protokol, kami sampaikan kepada protokol.